Hello viewers khan. So, beekeepers khan nimite ami scientific bee box banai di ase. Enaka banai ase de. So, scientific bee box ISI A type ase aro tinta type ase, hoile bi moi bana tu hoile ISI A type etu banai ase. Banai banai kena etu hapta pura etu banai ase aro aji tu complete hoi ase. Etia tu painting hi bachi kena ase. Painting kuri ase aji tu. So, etia tu color paint kura tu hoile etia tu sob khatam hoise, finish. Aro 10ta box hi ase. Sob para 10ta box hi banaise. Etia tu aro scientific bee box te alag alag kisim ase. Ami ekta ekta para dikhai dibo, koi dibo apuna khan logot te ki ki saman ase etu. Etu ase first tu hoile floor board, bottom board bi kobo pare, floor board ase etu. Etu sob si niche te rakhibo. Aro etu hoile queen gate. Etu aman moho rakha baju te queen tu bhitor te thaka tu aro bahar te jabole bi naparibo. Etu tai laga gate ase etu. Aro etu tu hoile first time te tu ama khan bee nahala time te tu enaka ulta kuri na bi halibo, yate para eni berabo pare. Enaka bi halibo pare. Aro enaka moho ghusia baju te moho tu box bhitor te jaise koile enaka kuri na rakhi dibo. Aro box laga parts tu alag alag ase, ami etia koa nishina. Etu ase brood chamber. Brood chamber ase, aro etu laga weight tu hoile 12 inch, aro etu breadth tu hoile 13 inch ase, aro etu tai laga height tu hoile 7 inch, aro yate frame, eight frame ase. Eight frame tu hoile kuntu side para hoile bi eni halibo pare, enaka adjustable, movable brood frames, eight frame ase, enaka. Aro etu laga next te etu ase parts tu hoile super chamber bi koi, honey chamber enaka bi koi. Etu aro etu laga height tu hoile 5 inch ase. Aro yate bi same frame tu hoile eight frame ase. Hoile bi brood frame para bi olop size tu chutu thakibo. Enaka frame tu size tu brood chamber laga frame tu olop chutu ase. Etu honey chamber bi koi, brood chamber bi koi, aro etu honey frame enaka bi kobo. Aro etu aman moho hala baju te yate bee tu ghusise koile aro etu brood chamber tu sob bhorta hoise koile etu baju te queen excluder sheet etu bi halibo, etu side para enaka halibo. Aro yate honey chamber te queen tu uthibole nadibo nimite etu hali enaka. Enaka ase. Aro next te etu hala baju te aro etu ase inner cover. Inner cover tu enaka halibo. Etu bi ipani side para bi eni rakhibo pare. Aro brood chamber hoile bi, super chamber hoile bi enaka both side eni adjustable ase, enaka halibo paribo. Etu bi enaka ase. Aro ami etia koi dibo, etu bi floor board tu hoile etia tu ipani para rakhi thakise hoile bi aman aro turn kuri na ipani para bi eni halibo paribo. Enaka bi rakhibo pare both side. both side eni adjust kurina rakhibo paribo. Aro etu opor te top cover ase. Etu top cover toh hoile sai khan bishi sun mara time te etu bi protect kuribo aro pani gira time te bi tai khan ke aman laga bi protect kuribo nimite aro etu top cover toh hoile eneka ase de. Aro beekeepers khan nimite sobse bhal toh scientific bee box etu hi sobse suitable ase. Ama khan jungle te loi jabo koile bi folding laga ase na, alag alag parts toh aro alag alag kurina bukhi kena bi loi jabo pare. Aro ama khan honey harvest kura time te bi ekdam easy ekta ase. Yate toh hoile khali honey thakibo. Etu bi alag alag frame toh ama khan eni bi duita tinta frame bi lobo koile bi aro ulai kena lobo bi pare ena. Tai laga parts toh eneka ase de. Etu para beekeepers khan apna khan bi etu nishina banai kena bee toh palile bishi bhal ase de koina koi di ase, eneka ase de.